We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House this afternoon. As we be dey talk for wuna for we trong number, we go first land for that side so for Mboppi, na for Baptist Hospital, wuna dey call am for this side, Mbingo, for inside Douala here. Na for there we go start tori this afternoon. Na for talk palava case wey dem be struggle for thief some pikin wey dem only born am na for 7 o'clock yesterday for morning time. Pikin e never even over shidon, na him wey dem don come thief pikin inside Mboppi Baptist Hospital, room number wetin? Number 45, maternity, Mboppi Baptist Hospital. Na pikin e bed that, e be first dey empty, but after, pikin e don turn back for dey. Na for seka say wetin? Person enter for inside hospital, e carry pikin, e talk say na e pikin or e brother e pikin. Na mami pikin this wey dem dey call am say wetin? Mami pikin sef sef, e say e be comot na for go buy something. Before, e heart e be dey cut for inside. E heart e dey cut for inside. Say e dey so dem go surely take e pikin. Lucky for yi say watchman sef sef e be dey kampe. Jean Baptiste, na yi be security man. Na yi see the man wey e be dey comot outside with e pikin. E hold the pikin. So as wey we dey talk so, man wey e concern wey e thief pikin, e dey for police people their house. Yes, e dey with the police people dem. But the woman and the pikin dem dey fine. As wey I dey talk for wuna, na yesterday for 7 o'clock dem born the pikin. Dem give the pikin name say Joshua. You understand? Dem give the pikin name say Joshua. Na only yesterday dem born that pikin. Today, some person don enter for there wan go thief. Then the person wan go thief, the person be dey sing song. E be dey sing God the song. For morning time tomorrow, we go give wuna that song wey that person be dey sing am. Make we hear wetin wey watchman e talk, how the thing e pass before e pick that man. Make we hear yi. This man came to pass here with a new baby to go and buy. I asked him, I say, "Okay, why you no keep the pikin inside the room?" He say, "No, yi mami no dey here, yi mami dey for Bonaberi." I say, "Okay." I allow yi to go buy. When e reach for big gate now, e meet up my supervisor. My supervisor ask yi say, "This child so, why you going with the child?" E say e want to buy. And e come to consult, and consultation be expensive. We dey observe yi, we see e don take some different route. Then now my chief say, "The man so, make we follow yi." We run for yi back, enter go reach behind there. The man dey stand. Ask the man say, "You are going the child, you say you want buy. Then now you are going the child. Where are you going the child?" E say e want to go back because the consultation is expensive. I say, "Okay, you fit show me the consultation book for the pikin?" E say yes. So I open the bag. When I open the bag, I move some consultation book, read the name, see the age for the book. I ask, "But the pikin get how many, how old?" E say the pikin get 28. I say, "The pikin get 28 years?" E say yes. The pikin supposed to get 28 years because dem no born yi at time. Na why that the pikin get this years. I say, "No, okay. You be na the pa for the pikin?" E say no, na yi brother be pa for the pikin. So when e talk say na yi brother, we go talk with the watchman again before we enter for mami pikin sef sef wey sef sef be dey. We wan try for ask how you take sabi say na thief man. You fit get contact, call the pa for the pikin come for here, then make we allow you go with the pikin. E say e no get phone, e no get no contact. I say, "Okay, if you no get contact, I say you no get to go with this pikin till the pa for the pikin go come with the book to identify the pikin, then we dey leave yi go." E say no, e no get number to call yi. I say, "Na phone this, give any number wey you fit contact one of your family who know you, who know the lady you are talking." E say the lady be na woman for pastor for Bonaberi for Deeper Life. Deeper Life, Église de la Vie Profonde, the way the man dey talk. I tell yi say, "Okay, now no nothing dey show this pikin na your own. You no get to cross go with the pikin. Bring back the pikin. When your brother come for here, find you, you go show yi wusai you, the place you don keep you, and you fit go with the pikin." E say no. E don start strong for there. Take pikin give me, say, "Okay, make I go back with the pikin." I say, "No, I no dey take the pikin. Na me and you go go back with the pikin for hospital." E say, "Okay." Yes, na watchman yi own that. watchman wey helep sotey that pikin wey e shidon na only one, e never even make even one day, or we fit talk say e don be for one day for before dem no be fit for thief that pikin for Mboppi Baptist Hospital this morning time. Make we hear wetin wey mami pikin e get for talk for HTC microphone. This morning time, person wey I be dey with yi, e go house, make e go cook chop before e come back. So I be dey me me one. I decide, something tell me say make I go wash. I comot for here go inside toilet, then I talk say no, make I instead go downstairs go buy tea and bread come drink am. Because the pikin over chop for night, so when I wake up, e be sleep. By the time I wake up, the pikin, the bobi go don come plenty, me suck am. So now I take this my flask with money, I go downstairs. I go outside for go buy the tea and the bread. I go stand dey buy the tea and the bread, but some people dey tell me say make I come back because the pikin e dey yi one. Customer dem dey for the place wey I dey buy am. I tell that girl say make e hurry quick quick because I get pikin for ward yi one. And then I wan just, some people tell me say make I turn on my left. I wan turn on my left, I see how the boy dey already bend corner. E dey hurry for cover the pikin yi head and then e waka quick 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 quick. I identify the pikin because of the clothes. Some people tell me say na my pikin that, my pikin that, but the clothes, normally plenty people dem get the clothes. I no fit over then talk with certainty say na my pikin. I take the thing now, I dey run quick quick, dey climb up, come confirm whether na my pikin or not. I wan come now, as I open the door, my pikin no dey for bed. I comot, I see some nurse, I ask say dey so, e don see some man wey take some pikin for here. E tell me say no, e dey work am upstairs, e dey work for downstairs. Say make I just pikin ask am. I just start cry now, my heart just start collapse. Yes, as wey your heart be dey hot, you wan for collapse, wetin you do after? As I wan comot now, I say population too dey follow me. I wan go for that side now, I see the security guy wey dey for the hospital. E tell me say make I calm down, make I calm down. I see how the man hold the pikin wey dem already catch the man. Dem dey bring yi back for the hospital. Then dem take my pikin for me now. Security people dey for the hospital, because if no be that duration wey the security guard dey ask question dem, if just leave am, e just comot outside go, I no for get the opportunity for see my pikin. So security, I talk with sense say security dey the hospital. Yeah, the security people really do their work well, because if no be of dem, I no for, whether I for run, I no for meet up the boy. Because the time wey I take am for run come back go, boy for don already take bike go. Na the intervention from the security guard dem wey I get the chance meet up my pikin. I really like advise all the person wey dey come here with pikin say make e always get person for take care. If e comot am for go piss sef, make e always get person wey go look the pikin behind, because we no know wetin fit happen. People dem dey in disguise plenty every day. We no know whether na one na worker or one na thief man. Yes, so na thing that wey happen for Mboppi Baptist Hospital. Lucky say small pikin Joshua, dem no be fit for thief yi for seka say security people their eye e be dey shine pass torch this early morning time, as wey dem be try for thief pikin wey dem only born am yesterday for 7 o'clock. Man wey dem catch am, we dey so so talk say the person dem don already put yi for that side so for prison. Now so for that side for Nkongsamba, na palava for fire, country people dem. 9 o'clock wey house for corner hotel for Moungo e start for catch fire. No man no sabi wetin wey e make this fire for catch for that side, but the house e burn. I say the house e burn. Na so too people dem sef sef dey struggle for see as wey dem go loss fire for that side so for Moungo, for corner Hotel du Moungo, as wey dem call am. Na Quarter 2 for inside Nkongsamba so wey this fire e catch so this early morning time around that kind of 9 o'clock. One time, one time, army rescue wey dem dey fight with the fire, dem sef sef dem come for dey for come see as wey dem fit loss the fire. But sabi say as wey dem dey loss fire, na so fire too dey catch for different side. Dem loss fire for this side, e start catch for different side. Loss fire for this side, e start catch for different side. As wey I dey talk, no man e never sabi wetin wey e really happen before this fire start for catch. But last last, sabi say this army people dem, dem no dey ever loss fight. Dem no dey ever loss fight. Dem join all way for see as wey dem go fit for loss the fire. So country people, e be dey na dey wey this army rescue people dem, dem be get for work. I mean say true true fire wey e catch for dey, sotey water sef sef finish, dem go na for downstream. struggle for see as wey dem go connect water for dey, connect their pipe for continue for pump the water for up that side. Lucky too say the people dem be get some small stream for corner. Na for there wey dem take water again for continue for loss fire, loss fire sotey last last the fire e last finish. But sabi say even as wey fire finish, e burn plenty thing dem. The fire e burn plenty thing dem for inside that house. Na only small small thing dem dem comot am for outside. Some population be tanap for outside dey look for seka say dem no be get wetin for do. Na mattress dem that wey dem comot am for some one house, and even chair and some other small small thing dem. You see the mattress and chair with some other small small thing dem wey dem turn turn sotey comot am for that house. As wey we dey talk, no person no sabi thing wey happen. Small clothes wey dem comot am too for outside with yi mattress and even some other thing dem. So no man e never so so sabi wetin wey e make am wey that fire e catch so for Quarter 2 for inside Mungo, for corner Hotel du Mungo, as wey we hear. Make we hear one of the person dem wey fire e enter for inside room for seka that accident wey happen. I say na my house, na house wey me I dey rent am. Yes. So my neighbor just dey call me say fire, fire, fire for upstairs. So the option na me too I comot, say go put on meter. Me I go put meter. So I go disconnect all the meter dem. So for me before sapeur-pompier dey come. That's when I know fire, fire, fire dey enter. Well, some part dem, all carpet don go. My own, na my mattress that wey you see am so and so. My document wey I move am, my essential document, but the rest, I leave am. Well, I no fit talk say I happy. I no fit talk say I happy. You no fit dey see that kind of a thing happen for you, you glad say e better. I be disturbed as from now I dey talk for you this because I say na my house is na. Now, Cyril Jemba too, e be talk with some other Quarter 2 person. Make we hear wetin e talk as wey this fire e start. I don see fire wey I never see am before. Dem dey loss am for here, e dey go for there. Dem loss am for there, e go for there. Dem loss am for there, e come back for there. I no know whether that fire na simple fire. So, eh? Yes. We don try sotey for loss am. Sapeur dem dey there, dem don work sotey dem dey sweat. All man fit see how wey sapeur dem don work. Dem don sweat sotey, but fire dey so so come. We no know because say dem begin dey bouteille de gaz for inside. Dem no move am wey no one never even touch fire. No nothing. Dem no even allumer gaz sef. So that means I no know whether that fire e come na how or na how. We go know na after. I don see fire wey I never see am before. Dem dey loss. Yes, just for sabi say other people dem too dey hear bad for seka this fire wey e catch. For morning time, we go turn back for show wuna the other side for that fire wey e pass for that side so for Nkongsamba. Inside Douala here for that side for Nkololoun Market, na this road be this. Company wey dey fix road, e don go cut road. Since e cut road, e never come put coal tar. And na this cut and nail am, na so we dey talk, no? Cut and nail am, na im wey dem dey fix road for inside Cameroon now. You go fit see some place wey e don spoil sotey motor go come, di di di, e cut am. Then after dem come put coal tar for there. Small time e come start spoil. Now dem don go dig the place, dem never fit for even fix the place. When people dem dey go work for morning time, only traffic wey e dey be for road na different thing. I say only traffic wey e dey for road na different thing. For seka say dem don cut place, leave am so. And na so too when rain fall, water tanap for dey, potopoto tanap for dey, all man e dey pass look am. Dem say mayor, e say no be na yi get for do am. Even DO sef sef, we dey try for see whether na dem. No man e no dey talk say na yi get for do am. All man e dey only look the place. But when you go for there, wey you dey for busy, e mean say when you wan do something quick quick, no pass road for Nkololoun, forget. For seka say when people dem tanap, you go check na say na accident don happen for before. Wey na for seka the hole so. Yes, for seka the hole so wey you dey see am, na im wey dey make people dem traffic e dey plenty for that side so for before Nkololoun Market. HTC e be talk with some one person wey dey use that road. Make we hear yi. Because I tell my own say na negligence, because the road be get na small hole so, after dem don just leave am make the hole come big how e don come big big so. All thing wey I fit talk for that authority na say make dem try fix we the road, na e dey make am before embouteillage. We go remain for that side for Nkololoun, we turn turn to reach for New Bell side. Palava for dirty. Douala be na capital, capital too for dirty. Na yi that. Kouloulou Market na different thing. Dirty for all corner. Business people dem dey do their business for corner dirty. See side wey dem dey sell plantain and plum, see dirty. Even for before pharmacy side for that side for New Bell, dirty. All side dirty. No ask me whether Cameroon or Douala no get company wey dey carry dirty. For seka say if you ask me that kind question, me sef sef I go turn back ask you the same question. Say wetin? Why dirty e so so tanap for plenty plenty place dem for inside Douala? Na say people dem wey dem dey work, dem don tire the work, or na wetin dey pass? Man no fit sabi wetin wey dey pass, but na only for talk say wetin? E dey like say people dem don tire for carry dirty. All corner for inside Douala, the dirty e dey only paka paka, and some one dey be wey e dey tanap for dey even for 2 weeks, even for 3 moon, even for 1 moon. No man e no dey talk. I say no man no dey talk. The only thing wey dem sabi na say dem carry dirty kam dump am, carry dirty kam throway, carry dirty kam throway. Then people dem dey only chop for corner. After all, after all, Na disgrace, big big disgrace. Remy, tell we talk. Dirty over too much. You dey shidon for on top dirty, all place na dirty dirty. Wuna no reach for chop, wuna no reach for sleep fine, shidon fine. E don give we sick. RAZ too don come e own, blow all place, say e wan fix am, no fix am. And na potopoto and na dirty all. See how wey wuna don shidon for all dirty, all place na dirty dirty. That dirty so e go give you sick for G root. Wuna no reach for shidon fine so for Nkululu. Nkululu don too much and na dirty. Wey dirty flop so, e fit make 1 week before dem come take small one, leave some one again. Wuna dey shidon na for on top dirty every day. Ah, sometimes we dey cough, we no dey see my voice. My voice dey talk like say that thing sometimes don enter sef for my belle. I go do how? If I be get some place for comot go, like for comot go. Wey this thing na sick, e dey give sick plenty. Wuna don see am no? Wuna see place, see am. RAZ too don come one e own work, say e wan work, e no work. See potopoto and na dirty. E plenty no? Dirty over. Yes. HTC be waka sotey sabi say no be na only for Nkululung side wey we be turn turn for talk the palava dirty. Plenty other place dem. We be meet up some other mami for quarter wey dem dey call am say Bata Congo Center. Wetin the mami too get for talk for so so for palava the dirty for that side? Ma, this dirty, e don pass me. Any day dem dey carry dirty, any day e dey comot for Quartier Market, e dey comot for Quartier Kiaga, e dey comot for back Sineka. All na for here. We dey smell na dirty, we no dey breathe for here. Make governor see thing wey e go do am for this road. Make Paul Biya wey dey for up, wey we dey for down, make try see we situation for this road. Ah, e dey go dey shine like un mois, eh? Un mois. I dey talk un mois, sometimes pass un mois. Dem don forget all people for here with dirty. Surtout we wey we dey sell am for corner road here. We dey too all sick na for this dirty. Na here I dey beg governor say abeg, make see we situation, make dem move that dirty. Vraiment, this We take wuna enter for inside land for Legendary Hospitality, according to we eye and ear for that side. Place e quiet, No man e no dey do no disturb anything. Motor dem don dey turn turn back, Mile 17 busy. Only for the motor, the funny photo for the motor dem wey dem burn. But apart from that one, all thing for inside Buea, e don turn back to normal. Sabi say things e be hot the other time, but now so place e don quiet. Na only this motor dem wey dem be burn am. No ask me wetin happen before dem burn, but na the photo that wey we see am for Mile 17 motor park after wey e be hot for Monday, and after that one, Tuesday, e don be quiet, and even today, place e dey waka kampe, and the only vex na for the motor dem wey dem be burn am wey losses e be dey for inside. But business e don turn back to normal for that side so for land for Legendary Hospitality. We enter, we talk different tori for this afternoon, country people dem. Palava for holiday. Sabi say holiday time na time for money for comot for kwa. Family dem wey enter. One, na family wey get e own small wey dey manage. Na pawpaw dem dey chop am like afternoon chop. Then dem go grind groundnut wey dem go use am cook for evening time chop. Na one family own kind that style that. Pikin dem no get place wey dem go go make mami play play, papa play play, or dem get their small small thing dem dey play for house. All thing wey mami give dem for house, na im wey dem dey turn turn with am, play with am for inside compound. No man no even sabi sef say dem fit go turn turn for outside, go make any kind of thing. For different compound wey we enter for dey, na different picture wey we see am, different photo. You get Aje Butter, Aje Kpako. The one dem, dem don shidon for their own side, dem don mala, dem dey clean their table. You see the difference, no? Some one dem dey chop na pawpaw for lunch, other one dem dey for their house kampe, dem dey enjoy, dey chop better chop. You see am? Sotey dem dey play, dem dey for inside better house, play piano, go turn turn. So na life that for holiday. And sabi say money sef sef wey dem dey spend for holiday now, e don too much. Wuna dey see am, no? Na two different family dem. How dem dey enjoy pikin dem for holiday and other kind of thing dem. Na the thing that we try for see am. Na pawpaw that dem dey chop am for lunch, afternoon chop. After dem chop one time, afternoon chop na pawpaw. Then dem wait sotey for evening time. Then dem chop something again. So na afternoon chop that, pawpaw. Make we hear some pa too, e talk, e talk. Dem dey remain for house. If dem no dey remain for house, I dey send dem. Dem go sport all the time. Even some morning time, I get for wake up, take dem to the sport for Parcours Vita. I dey with dem all time. No, chakara dey for house, but not that so much. You know say any pikin sometimes dey make error, no? But dem no too get too much error for now. Stress dey because I no fit sleep now. I no dey sleep. When I wan go sleep, dem go come fall for my skin. Pikin dem dey go school, dem no dey touch money. Since wey dem don big so, dem no know money. Na dem cook their chop for here, dem make their breakfast, dem carry their chop go school, dem go chop. After school, dem come back. Dem dey remain for house. If dem no dey remain for house. So, last story for this afternoon, we be don promise wuna say we go turn back and we go so so dey remind wuna as wey the vote e dey come. Make we show wuna that photo for palava for vote, for get new president, for get new Nkunkuma. We don make we own calendar so that mami dem, papa dem sef sef for outside dey, dem go fit for understand we fine fine wetin wey dey pass. Make we try for see that our own calendar wey we don make am with our own talk, so that mami dem for outside dey, pa dem sef sef, dem go fit understand as wey the thing dey waka. Number 9 for July, as wuna sabi, na im wey dem call people dem wey dem dey look out vote. Number 19 day, na im go be the last day for people dem wey dem dey candidate for give their name dem. Number 8 day for inside August moon, na date wey dem go comot name dem for candidate dem wey na dem sef sef dem correct for tanap for election. Number 24 day for September moon, campaign, na time wey sweep mop e go start. Then October 7 na day sef wey dem go make the vote for get Nkunkuma. So na calendar that for vote for get new Nkunkuma for 2018. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem. Make we quick quick look inside wetin wey newspaper dem talk this afternoon for outside the, country people dem. The Guardian Post wey e dey for outside this same time, wetin dey for trong number for The Guardian Post? Make we quick quick we look thing wey e dey pass for inside the Guardian Post for wey e dey for outside this afternoon. Country people dem, the Guardian Post, sabi say tori wey we no fit for talk, na im wey newspaper dem sef sef dem fit talk am. Dem dey ask palava vote for get new Nkunkuma. Dem say who inside CPDM e fit tanap if Nkunkuma sef sef e talk say e no go dey dey? All name dem e dey for inside the Guardian Post wey dey for outside. Dem dey tell we say again, Buea, Kumba, confusion e be happen as wey gun e be hala. Na so too dem dey tell we palava Clinton Njie wey e dey so, e don enter for bad book for inside Normalization Committee their own book. Other tori dey dey for the Guardian Post, you fit read am. Make we enter for the Rambler newspaper sef sef wey e dey for outside today, country people dem. Inside the Rambler newspaper, the editorial for the Rambler today, dem dey try for ask na question: wusai Nkunkuma e ear e dey? Or na who get Nkunkuma e ear? Who dey keep Nkunkuma e ear? Vote for 2018 for get new president. Nkunkuma e don talk say people dem wey dey dey for inside the palava, make dey prepare, the same way as wey e be happen for 1972. Other tori dey dey for inside the Rambler wey you fit for read am, wey e dey for outside today. Make we enter too for the Horizon newspaper wey e dey for outside this afternoon. So, country people dem, the Horizon newspaper e get e own tori wey e dey talk for we. Make we enter for the Horizon wey e dey for outside today. Wetin dey for inside the Horizon after we comot for the Rambler? Country people dem, we sabi say the Horizon e dey too for outside. Wetin dey for inside? We go for inside the Horizon newspaper wey dey for outside today, country people dem. The Horizon e get e own tori for outside dey, country people dem. E dey tell we say refugee people dem for Nigeria, dem dey talk say palava helep from gomna, dem no want am. Na so too dem dey tell we say this palava for Northwest Southwest, people dem for West, dem don contribute 430 million for helep. Na so too e dey so dem dey talk say wetin inside the palava vote for get new president, na for October 7 wey dem go make the vote, according to wetin wey the Horizon e talk am. Na so too ghost town, according to dem, Country Sunday e be turn be na blood day for that side so for Buea and Kumba. Last story wey we look for inside this afternoon, dem call am na the Reporter, country people dem. The Reporter e dey try for look inside opposition party. Dem say sotey now, all opposition party people dem, dem never so so talk whether dem go tanap like one for drag rope with Nkunkuma or how e go pass. Na so too dem dey tell we say Honourable Fombie Tchinda e say Anglophone people dem no be na for sell. E mean say people dem for Anglophone, dem no fit for sell dem. Other tori dey dey for the Reporter wey you fit for read am. We get paper for person wey don lost this afternoon, country people dem. Make we quick quick enter for inside that other one. Person don lost. Dem dey call this pikin na Ngankem Yuale Elvira Brunel. Na im that, pikin for 16 years. Dem say lost for house number 8 day for inside this moon. E be dey shidon for quarter wey dem dey call am say Brazzaville, place wey dem dey call am say Hotel Boulevard. E comot for house na around 6 o'clock for evening time. Pikin e dey talk fine French and e sabi their country talk wey na Bafang, e comot for Bafang side, so e sabi country talk for Bafang people dem. Dem say this pikin, if you don see the pikin, make you call this tiny tiny number dem: 678 533 217, 694 147 606, or you bring yi for Equinoxe Tori House, BB Dash, e dey wait you. Monsieur Yualu Emmanuel annonce la disparition de sa fille, la nommée Ngankem Yualu Elvira Brunel, âgée de 16 ans, le dimanche 8 juillet 2018, aux environs de 18 heures, au quartier Brazzaville, sis au lieu-dit Hôtel Boulevard. Elle s'exprime parfaitement en langue française et en bafang. Au moment de sa disparition, elle était vêtue d'une floreuse jean avec des babouches rouges. Monsieur Yualu prie toute personne qui hébergera sa fille de bien vouloir le contacter au numéro suivant : 678 533 217, 694 147 606 contre une très forte récompense. Na tori that for this afternoon, country people dem. We go turn back tomorrow with some other tori dem. Tori e plenty for Equinoxe Tori House. Wuna hold am tight. Dey e go for dey. Dem loss am for dey, e come back for dey. I no know whether that fire na simple fire. So, eh? Yes. We don try sotey for loss am. Sapeur dem dey dey, dem don work sotey dem dey sweat. All man fit see how wey sapeur dem don work. Dem don sweat sotey, but fire dey so so come. We no know because say dem be get big bouteille de gaz for inside. Dem no move am wey no one never even touch fire. No nothing. Dem no even allumer gaz sef. So that means I no know whether that fire e come na how or na how. We go know na after. I don see fire, I never see am before. Dem dey loss. Yes, just for sabi say other people dem too dey hear bad for seka this fire wey e catch. For morning time, we go turn back for show wuna the other side for that fire wey e pass for that side so for Nkongsamba. Inside Douala here for that side for Nkololoun Market, na this road be this. Company wey dey fix road, e don go cut road. Since e cut road, e never come put coal tar. And na this cut and nail am, na so we dey talk, no? Cut and nail am, na im wey dem dey fix road for inside Cameroon now. You go fit see some place wey e don spoil sotey motor go come, di di di, e cut am. Then after dem come put coal tar for there. Small time e carry start spoil. Now dem don go dig the place, dem never fit for even fix the place. When people dem dey go work for morning time, only traffic wey e dey be for road na different thing. I say only traffic wey e dey for road na different thing. For seka say dem don cut place, leave am so. And na so too when rain fall, water tanap for dey, potopoto tanap for dey, all man e dey pass look am. Dem say mayor, e say no be na yi get for do am. Even DO sef sef, we dey try for see whether na dem. No man e no dey talk say na yi get for do am. All man e dey only look the place. But when you go for dey, wey you dey for busy, e mean say when you wan do something quick quick, no pass road for Nkololoun, forget. For seka say when people dem tanap, you go check na say na accident don happen for before. Wey na for seka the hole so. Yes, for seka the hole so wey you dey see am, na im wey dey make people dem traffic e dey plenty for that side so for before Nkololoun Market. HTC e be talk with some one person wey dey use that road. Make we hear yi. Because I tell my own say na negligence, because the road dey get na small hole so, after dem don just leave am make the hole come big how e don come big big so. All thing wey I fit talk for that authority na say make dem try fix we the road, na e dey make am before embouteillage. We go remain for that side for Nkololoun, we turn turn to reach for New Bell side. Palava for dirty. Douala be na capital, capital too for dirty. Na yi that. Nkololoun Market na different thing. Dirty for all corner. Business people dem dey do their business for corner dirty. See side wey dem dey sell plantain and plum. See dirty. Even for before pharmacy side for that side for New Bell, dirty. All side dirty. No ask me whether Cameroon or Douala no get company wey dey carry dirty. For seka say if you ask me that kind question, me sef sef I go turn back ask you the same question. Say wetin? Why dirty e so so tanap for plenty plenty place dem for inside Douala? Na say people dem wey dem dey work, dem don tire the work, or na wetin dey pass? Man no fit sabi wetin wey dey pass, but na only for talk say wetin? E dey like say people dem don tire for carry dirty. All corner for inside Douala, the dirty e dey only paka paka, and some one dey be wey e dey tanap for dey even for 2 weeks, even for 3 moon, even for 1 moon. No man e no dey talk. I say no man no dey talk. The only thing wey dem sabi na say dem carry dirty. Thief man. Yes, so na thing that wey happen for Mboppi Baptist Hospital. Lucky say small pikin Joshua, dem no be fit for thief yi for seka say security people their eye e be dey shine pass torch. this early morning time, as wey dem be try for thief pikin wey dem only born am yesterday for 7 o'clock. Man wey dem catch am, we dey so so talk say the person dem don already put yi for that side so for prison. Now so for that side for Nkongsamba, na palava for fire, country people dem. 9 o'clock wey house for corner hotel for Moungo e start for catch fire. No man no sabi wetin wey e make this fire for catch for that side, but the house e burn. I say the house e burn. Na so too people dem sef sef dey struggle for see as wey dem go loss fire for that side so for Moungo, for corner Hotel du Moungo, as wey dem call am. Na Quarter 2 for inside Nkongsamba so wey this fire e catch so this early morning time around that kind of 9 o'clock. One time, one time, army rescue wey dem dey fight with the fire, dem sef sef dem come for dey for come see as wey dem fit loss the fire. But sabi say as wey dem dey loss fire, na so fire too dey catch for different side. Dem loss fire for this side, e start catch for different side. Loss fire for this side, e start catch for different side. As wey I dey talk, no man e never sabi wetin wey e really happen before this fire start for catch. But last last, sabi say this army people dem, dem no dey ever loss fight. Dem no dey ever loss fight. Dem join all way for see as wey dem go fit for loss the fire so, country people. E be dey na day wey this army rescue people dem, dem be get for work. I mean say true true fire wey e catch for dey sotey water sef sef finish, dem go na for downstream, struggle for see as wey dem go connect water for dey, connect their pipe for continue for pump the water for up that side. Lucky too say the people dem be get some small stream for corner. Na for dey wey dem take water again for continue for loss fire. Loss fire sotey last last the fire e last finish. But sabi say even as wey fire finish, e burn plenty thing dem. The fire e burn plenty thing dem for inside that house. Na only small small thing dem dem comot am for outside. Some population be tanap for outside dey look for seka say dem no be get wetin for do. Na mattress dem that wey dem comot am for some one house, and even chair and some other small small thing dem. You see the mattress and chair with some other small small thing dem wey dem turn turn sotey comot am for that house. As wey we dey talk, no person no sabi thing wey happen. Small clothes wey dem comot am too for outside with yi mattress and even some other thing dem. So no man e never so so sabi wetin wey e make am wey that fire e catch so for Quarter 2 for inside Moungo, for corner Hotel du Moungo, as wey we hear. Make we hear one of the person dem wey fire e enter for inside room for seka that accident wey happen. I say na my house this, na house this wey me I dey rent am. Yes. So my neighbor just dey call me say fire, fire, fire for upstairs. So the option na me too I comot, say go put on meter. Me I go put meter. So I go disconnect all the meter dem. So for me before sapeur-pompier dey come. That's when I hear fire, fire, fire. Well, some part dem, all carpet don go. My own na my mattress that wey be see am so, and some my document wey I move am, my essential document, but the rest, I leave am. Well, I no fit talk say I happy. I no fit talk say I happy. You no fit dey see that kind of a thing happen for you, you be glad say e better. I be disturb as from now I dey talk for you this side because I say na my house this na. Now, Cyril Jemba too, e be talk with some other Quarter 2 person. Make we hear wetin e talk as wey this fire e start. I don see fire wey I never see am before. Dem dey loss am for here, e dey go for there. Dem loss am for. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House this afternoon. As we be dey talk for wuna for we trong number, we go first land for that side so for Mboppi, na for Baptist Hospital, wuna dey call am for this side, Mbingo, for inside Douala here. Na for there we go start tori this afternoon. Na for talk palava case wey dem be struggle for thief some pikin wey dem only born am na for 7 o'clock yesterday for morning time. Pikin e never even over shidon, na him wey dem don come thief pikin inside Mboppi Baptist Hospital, room number wetin? Number 45, maternity, Mboppi Baptist Hospital. Na pikin e bed that, e be first dey empty, but after, pikin e don turn back for there. Na for seka say wetin? Person enter for inside hospital, e carry pikin, e talk say na e pikin or e brother e pikin. Na mami pikin this, wey dem dey call am say wetin? Mami pikin sef sef, e say e be comot na for go buy something. Before, e heart e be dey cut for inside. E heart e dey cut for inside. Say e dey so dem go surely take e pikin. Lucky for yi say watchman sef sef e be dey kampe. Jean Baptiste, na e be security man. na yi see the man wey e be dey comot outside with yi pikin, e hold the pikin. So as wey we dey talk so, man wey e concern wey e thief pikin, e dey for police people their house. Yes, e dey with the police people dem, but the woman and the pikin dem dey fine. As wey I dey talk for wuna, na yesterday for 7 o'clock dem born the pikin. Dem give the pikin name say Joshua. You understand? Dem give the pikin name say Joshua. Na only yesterday dem born that pikin. Today some person don enter for there, wan go thief. Then the person wan go thief, the person be dey sing song. E be dey sing God yi song. For morning time tomorrow, we go give wuna that song wey that person be dey sing am. Make we hear wetin wey watchman e talk, how the thing e pass before e pick that man. Make we hear yi. This man came to pass here with a new baby to go and buy. I ask yi, I say, "Okay, why you no keep the pikin inside the home?" He say, "No, yi mami no dey here, yi mami dey for Bonaberi." I say, "Okay." I allow yi to go buy. When e reach for big gate now, e meet up my supervisor. My supervisor ask yi say, "This child so, why you going the child?" E say e want to buy. And e come to consult and consultation be expensive. We dey observe yi, we see e don take some different route. Then now my chief say, "The man so, make we follow yi." We run for yi back, enter go reach behind there. The man dey stand. Ask the man say, "You are going the child, you say you want buy. Then now you are going the child. Where are you going the child?" E say e want to go back because the consultation is expensive. I say, "Okay, you fit show me the consultation book for the pikin?" E say yes. So I open yi bag. When I open yi bag, I move some consultation book, read the name, see the age for the book. I ask, "But the pikin get how old?" E say the pikin get 28. I say, "The pikin get 28 years?" E say yes. The pikin suppose to get 28 years because dem no born yi at time. Na why that the pikin get this years. I say, "No, okay. You be na the pa for the pikin?" E say no, na yi brother be pa for the pikin. So when e talk say na yi brother, we go talk with the watchman again before we enter for mami pikin sef wey sef be dey. We wan try for ask how you take sabi say na thief man. You fit get contact, call the pa for the pikin come for here, then make we allow you go with the pikin. E say e no get phone, e no get no contact. I say, "Okay, if you no get contact, I say you no get to go with this pikin till the pa for the pikin go." Dirty, come dump am. Carry dirty, come throway. Carry dirty, come throway. Then people dem dey only chop for corner. After all, after all. Na disgrace, big big disgrace. Remy, tell we talk. Dirty over too much. You dey sidon for on top dirty, all place na dirty dirty. Wuna no reach for chop, wuna no reach for sleep fine, sidon fine. E don give we sick. RASEC too don come yi own, blow all place, say e wan fix am, no fix am. And na potopoto and na dirty all. See how wey wuna don sidon for all dirty, all place na dirty dirty. That dirty so e go give we sick for the road. Wuna no reach for sidon fine so for Nkololoun. Nkololoun don too much and na dirty. Wey dirty flop so, e fit make 1 week before dem come take small one, leave some one again. Wuna dey sidon na for on top dirty every day. Ah, sometimes we dey cough, we no dey see my voice. My voice dey talk like say that thing sometimes don enter sef for my belle. I go do how? If I be get some place for comot go, like for comot go. Wey this thing na sick, e dey give sick plenty. Wuna don see am no? Wuna see place, see am. RASEC too don come one yi own work, say e wan work, e no work. See potopoto and na dirty. E plenty, no? Dirty over. Yes. HTC be waka sotey sabi say no be na only for Nkololoun side wey we be turn turn for talk the palava dirty. Plenty other place dem. We be meet up some other mami for quarter wey dem dey call am say Bata Congo Center. Wetin dem mami too get for talk for so so for palava the dirty for that side? Ma, this dirty, e don pass me. Any day dem dey come heap dirty, any day e dey comot for Quartier Market, e dey comot for Quartier Kiaga, e dey comot for back Sinekam. All na for here. We dey smell na dirty, we no dey breathe for here. Make governor see thing wey e go do am for this road. Make Paul Biya wey dey for up, wey we dey for down, make try see we situation for this road. E dey go déjà like un mois, eh? Un mois. I dey talk un mois, sometime pass un mois. Dem don forget all people for here with dirty. Surtout we wey we dey sell am for corner road here. We dey too all sick na for this dirty. Na here I dey beg governor say abeg, make e see we situation, make dem move that dirty. Vraiment, this We take wuna enter for inside land for Legendary Hospitality, according to we eye and ear for that side. Place e quiet, no man e no dey do no disturb anything. Motor dem don dey turn turn back, Mile 17 busy, only for the Come, we dey book to identify the pikin dem, we dey leave yi go. Yi say no, yi no get number to call yi. I say na phone this, give any number wey you fit contact one of your family who know you, who know the lady you are talking. Yi say the lady be na woman for pastor for Bonaberi for Deeper Life. Deeper Life, Église de la Vie Profonde, the way the man dey talk. I tell yi say, okay, now no nothing dey show this pikin na your own. You no get to cross go with the pikin. Bring back the pikin. When your brother come for here, find you, you go show yi wusai you, the place you don keep you, and you fit go with the pikin. Yi say no, yi don start strong for there. Take pikin give me, say, okay, make I go back with the pikin. I say no, I no dey take the pikin. Na me and you go go back with the pikin for hospital. Yi say okay. Yes, na watchman yi own that. Watchman wey helep sotey that pikin wey shidon na only one, e never even make even one day, or we fit talk say don be for one day for before dem no be fit for thief that pikin for Mboppi Baptist Hospital the morning time. Make we hear wetin wey mami pikin e get for talk for HTC microphone. The morning time, person wey I be dey with yi, e go house, me go cook chop, e come back. So I be dey me one. I decide, something tell me say make I go wash. I comot for here go inside toilet, then I talk say no, make I instead go downstairs go buy tea and bread come drink am. Because the pikin over stop for night, so when I wake up, e dey sleep. By the time I wake up, the pikin, the bobi go don come plenty, me suck am. So now I take this my flask with money, I go downstairs. I go outside for go buy the tea and the bread. I go start dey buy the tea and the bread, but some people dey tell me say make I come back because the pikin e dey yi one. Customer dem dey for the place wey I dey buy am. I tell that girl say make e hurry quick quick because I get pikin for ward yi one. And then I wan just, some people tell me say make I turn on my left. I wan turn on my left, I see how the boy dey already bend corner. E dey hurry for cover the pikin yi head, and then e waka quick, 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 quick. I identify the pikin because of the clothes. Some people tell me say na my pikin that, my pikin that, but the clothes, normally plenty people get the clothes. I no fit over then talk with certainty say na my pikin. I take the thing now, I dey run quick quick, dey climb up, come confirm whether na my pikin or not. I wan come now, so I open the door. My pikin no dey for bed. I comot, I see some nurse, I ask say dey so, e don see some man wey take some pikin for here. E tell me say no, e dey work upstairs, e dey work for downstairs. Say make I just pikin ask am. I just start cry now, my heart just start collapse. Yes, as wey your heart be dey hot, you wan for collapse, wetin you do after? As I wan comot now, I say population too dey follow me. I wan go for that side now, I see the security guy wey dey for the hospital. E tell me say make I calm down, make I calm down. I see how the man hold the pikin wey dem already catch the man. Dem dey bring yi back for the hospital. Then na dem take my pikin for me now. Security people dey for the hospital, because if no be that duration wey the security guard dey ask question dem, if e just leave, e just comot outside go land for get the opportunity for see my pikin. So security, I talk with say security dey the hospital. Yeah, the security people really do their work well, because if no be of dem, whether I for run, I no for meet up the boy. Because the time wey I take am for run come back go, bike for don take bike go. Na the intervention from the security guard dem wey I get the chance meet up my pikin. I really like advise all the person wey dey come here pikin say make e always get person for take care. If e comot am for go piss sef, make e always get person wey go look the pikin behind, because we no know wetin fit happen. People dem dey in disguise plenty every day. We no know whether na one na worker or one.